хьо? Со цигара хӀун еза? Стен динаршка еза со? Стен динаршка еза со? Стен динаршка еза со? ХӀун езара? ЦӀандин бааршка еза со. ЦӀандин баарши? Хьагайтахьа, цӀандин баарши лаьцна вац. Суна хӀун еза? Со тохар хьан еза? И тохар хилларг ма дийца. Кхин хӀун лоьхур еза вай цигахь? Булат кӀуьча вай. Хасвайга. Хас бабин уьча вай шим. Баб шоколад дела. Маца? Тохар. Аса хьама эца ма аьлли? Аска ю аьлли. Аска ца ю? ХӀун элира хьайна цо шоколад кховдийча? Са хила элира. Ас кхин ца юу шоколадаш, юуш яц со аьлла ма дезара? ХӀара бабас эций. ХӀара эций бабас. ХӀара ас хӀотто. ХӀари? ХӀари. Хаккха дӀаял. Хьаэцалой вай? Эцалур мисик. Дересу. Ара чил ас. И хӀунда лаьцна? Цу йил магес. Ха? Цу хакку захасу. Чик мисия вогӀал ву. ХӀа, хьан воху шун хьаллагахь? ХӀинца цица вехтар. Шун хаьа, ахти уцецари. Я ватла. Хьан коча ю? Ю. Хьажал аккхага мили. Тетя, жа хьаьна хӀу ю аьлла, да хьаьна хӀу со. Хьан ваккхаш муду? А? Дика дуй? Подписчица меца? Юзе, ну всё, подписчица. Ю. Я хьаелла. Ца, не, ца, ца хала ялс, ца цу ела. Елла. Ты ши хабаш дийцет. Веса кукска белла. Як. И тоха. ГӀорт каглур ма ю. Хай. Ха. Хьайна. А!